Shinakpi ima killa pay shina ambingak rira rupachingawan, o ambingak? Agosto killay chari, agosto killaypi chasna inti kan ya. Kimsa killata inti kara kallari urasta. Agosto killay. Agosto killaypi. Ña. Chi agosto killa yapa verano. Verano tiyan, wayras tiyan. Wayras tiyan. Shinallara kay samuna yuramanda paywa. Paywa sisas. Urman paywa, paywa. Samuna ruyakuna sisata urmachisha pay inti wayragawya. Imasnara wayran? Kasna. Ñukanchi nikanchi wayra apin nisha. Panga. Kasna, imacha, araña pushkalla piriririri urmagawya wayra. Y imasna, bueno, iyarinki, wawa horas, imasna purikanki, kamba ruku yaya ña kuti shamura wasima, rimara? Ñukanchi wasi ashkay yakuta ambingawa rik, ñukanchi apa yayaga yakuta ambingawa riwni nisha, ñuka mikia Dianandi rira. Chirik nira, ay, chishi shamusha nira, mana kaylla rundu wayra urmachishka nira ruyata. Chiwaraykumi kay panga kalu mashti ve, panga nitishkakpichu ima yaku wawaypi mana alli ashkata apinchi nisha nira, ya ansawata apimushkanawra aychawataga ambisha. Mana kaylla chan hakuychi gustangawa nisha nira ya ñukanchitakuna. Chiga ñukanchi ichilla aka ña. Illakta win ñuka yayakunandi astarigaranchi gustanga, wayra urmashkata gustanga. Chaypi shiwa kasa tustus rishkayga shiwa tukukuna, murichi tukukuna tiyanyaku chiwiga. Chikunata mikuyta riranchi. Chimi ñukapa yayarandiga niray ña chi mikushkaypi. Mana kaypiga chakrashunchi. Ñukaga kaymaga wagra mikunta tarpungarawni, kankuna kasnamanta kaymaga chakrankichi nishani tukuranchi ñukanchi. Porque 25 hectáreata urmachishkaman ninawrami. Cierto. Ashka, ashkata ninchi, ashka, ashka, mana ansallatachu cuentaw. Chi moretekuna urmashka. Moretes urmasha, chawsi, chawsi, chawsi. Chiwi tukutas kayllata ñukanchi apigrigaranchi tuku, tukuyta. Tuku. Tukuta. Ajá, chita kuchusha. Unda moretero, mana urmachishka ya, kasa ruya urmashaga, chawsi, chawsi urmashkata cuentaw. Chiwi, ña, chi entero, 25 hectárea entero pay, win allpay urmasha sirishkata. Y morete paywa muyu tiyara o tukulla? Mashti, paypa muyuga tiyara, tukuy tiyara, chasnashallata ña ismushka ña, ismushka ña. Aw, ismushkara, chitami ñukapa yayaga ña chaymanta pacha ña tukuy pakllasha ña tukuyta tarpura, tukuy win winta tarpura ña, pukriyanka tarapusta. Y imasna rupachikanki? Chita ñukapa yaya rupachingarira. Pero wasi ninamanta shuk sindik kaspira apaka o fósforo? Mana ya, fósforowan rishami ña apichishkara. Tsinzakawan apichigaganawra kallariga, tsinzakata kasna shiwa, shiwa ramamanta tsinzakata chiwanmi tsaklin, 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 tsaklin apichisha purigaganawra. Sindikta. Sindikta ña pangaypi kuti kasa lin imatipi chi panga apirishkawan, panga lin apirishkawan chasnami ña karan chi lulus, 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 lulus chakirishka kaw. Llashkaypi apichigaganawra chasna rasha. Chakishka pangara. Chakishka pangata chaypimi ña ruyandi apirigagan ña chakirishka aka. Ña kay ruyas pullu pullumi rupagagan ña. Kushnin magan ña kayandi apichishkay rikukpi kushnin. Kay ruya chakishka aka apirisha sirigan. Chillawanta chi ruya apirishka chillawanta apashami tandachishaga, montonasha, montonashaga apichigagana rukukuna. Chasnami imashti gaganawra ñawpa uraska, yapa, yapa unayta indik magara, kimsa killa enterota indik gagara ña peri. Chasna ashaki. Kay imachi sacha ruyandi rikma kara panga tiyakpika ña kay sacha ukundi pukurik chasna apirikma kara. Pero mana playay, mas ukuma. Imasnara riparara pay kamba ruku yaya, pero yaku mana pay, pay. Kuti ima yanga ansawalla urmashka ukpi payka ña chintiru kay yaku wawata ambinga shamuka kun chintiruta urmashka akpi 25 hectárea entero ña. Chay ichilla yaku ukuma. Ichilla yaku wawa. Yakuta ambingaka shamushkawa ya. Ichilla yaku wawata ambingawa chasna ukuma risha chasna rikugrishka pay. Y imara tarpurankichi chaypi? Palanda, lumu, papachina, papa, inchi. Y chita tarpungaka ansa shuk ichilla wasira rurakankichi chaypi? Mana, kamba wasimanda kasna purisha. Mana karu. Purisha, kamba wasimanda kay tukumara puringawaka. Y chita karan agosto killay shuk puesto, shuk puesto o shuk kutilla shina rurara? Shuk kutinlla ya, pero chagranataka chasna ñukanchimaga chagranawan ya ña agostoypi, chimandaga chi mashti ñiñu killaypi. Diciembre. Indaya chi ñiñu killaypi ña chirayku ña ruyatas mana wayra urmachikpias kuchusha sumak pikasha churanawn ña chiga. Chi killaypiga ña sumak rupachisha chagranawn chaymaga. Y chita, chaypi imasna watara kuti tarpukanki chagrara? Chagrataga chiwi ñukanchiga ña chasna rupachisha, ña chasna ñukanchi chaymaga ña chasna rupachisha chagra mana yachi Montalvomaga. Mana chawa chagrata rangawnachu. Chawa chagrata ñuka kay Cañiluspi rikushkani chawa chagrarakunataga. Ñukanchimaga puru rupachisha chagra mana. Rupachishka chagrata. Chita chawar. Chawa chagraga chiga ña kasnata waktasha kay mashti basurataga chinday, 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 chinday. Ruya rama urmashkatas chinday. Ruyata kuchusha ña chi bien ramata astasha chinday, chinday, chinday montonanama gashkara. Chima gashka chawa chagraga. Chara ranun shina. Inda. Inda. Canelospiga ña puru chasnalla chagrangawna, chiman paykuna chagranaga. Paykuna ñuka rikukpi munangan shuk yura urmashkay chay tupangak y rupachingak. Tiyangachu? O dueñokuna horas mana. Kunan horas kay tiyanga mana allpa tiyan, pero sashallata ña muyu ganan kunan horas ña. Surkushkakuna. Yangas mashi cuentasha, chi pagllasha, chiga chagranalla, chi tarpu rupachinalla. Pero chi killaypi. Pero imachari tiyangachu Canelos parti ñukanchi shuk arreglo ruranara munakpi, dueño allimi ninga. Canelos kikinpi nisha kutin ñukanchi chawa chagra. Ñuka wañuk mama imashti allpaypiga tiyan ya, chasna chagrangaka mana yapa. Mana may tukuyta chagran chagran ya, kunan ña ansalla mana chagran. Y kankuna